mau kasih tahu sama kalian obat herbal yang ampuh untuk mengatasi batuk, masuk angin, dan sakit perut. Dan yang pastinya obat ini aman dikonsumsi oleh bayi. Sebelum kita lanjut videonya, buat kalian yang belum subscribe, kalian bisa bantu subscribe terlebih dahulu biar kalian nggak ketinggalan updatean terbaru dari kami. Oke, di sini sekarang aku ada laserin. Laserin ini adalah obat herbal yang paling sering digunakan untuk mengatasi batuk, masuk angin, dan sakit perut. Dosisnya untuk bayi setengah sendok teh 2 kali 1 hari. Untuk anak-anak 1-2 sendok teh 3 kali 1 hari. Untuk dewasa 1-2 sendok makan 3 kali 1 hari. Obat ini bisa diminum setelah makan. Untuk harganya laserin ini berkisar antara 11.000 sampai 23.000 tergantung daerah kita masing-masing. Oke, sekian dulu video dari aku. Kalau ada pertanyaan yang lain kalian bisa tinggalkan di kolom komentar, dan jangan lupa kalian klik tombol subscribe biar kalian gak ketinggalan updatean terbaru dari kami. Terima kasih sudah menonton video ini, sampai jumpa lagi.